Nes i fynd i fod Carol i wneud y deisan. Beth nesa, o'n i'n gwisgo'r rhedog. Yn gorau helpu Carol i wneud y buttercream. Pwy sy'n golchi llesri i chdi? Dishwasher. Oce, cymysgu fo, ia? Ie. So hwn lawr? Lawr fo, full pelt. Ie, hwn? Ie. Number 10? Ie. Si'n full speed, da. Ti'n bod yn hynna? Na di. Oh, na. Oh, that's tonight, Carol, I'm gonna be... Honestly. Nes ti ddim rhaid y ceiad. O'n i fel... Swn i'n stopio fo? Na, mae'n iawn. Ti'n siwr? Sgwyd Lanast yn ei dynnu? O, na, mae'n siwmpio di. Gan i llnau wedyn. O, nice and sugar yn sgidio fi fyna. Sy'n syni ddim bod wedi cyrraedd mewn rhôn si. So, reid y buttercream mae gyd ar y deisan. Oh my god, hold on, dwi wedi rhedeg allan o'r grim. O'na gweio fendigedig. Yna ni dacluso fo fyny. Ti'n gallu gynnu hynna? Bydden. O, fe reid i rhywbeth i byw fo de. Na ni drio. Na ni drio. So, dwi wedi bod yn neud y job ma ddigon hir wan, Carol, i wybod bod hon yn gêm drud. Mae'n amlwg pam bod o'n gêm drud, achos mae'n lot o waith a cariad yn mynd fewn i neud o. Ie. So, be di'r damage? Dim byd. Gan hwn yn anreg gyda ni. Go iawn? Ie. Am ddim? Ie. Waw. A nid jyst hynna. Oedd wedi gwneud teisan i ni fel criw. Sbia neis hwnna? Mae'n bath bach. I fynd efo te, da. Ti'n ma be, o'n i yn wyndro be o'n i fita, achos am eiliad o'n i'n meddwl, ydw i fod yn bita hwn? A deisan briodas. Ie. Just imagine hynna. Ond nes i'n stopio. Ah, hold on.